Vous savez bien que certains animaux sont plus pervertis par certaines machines que d'autres. Et figurez-vous ce qui se passe lorsque des chiens rencontrent des escalators. Les chiens sont programmés pour suivre les odeurs, mais ils n'attendent pas à être piégés dans une cage d'escalade. Voilà pourquoi il est crucial de surveiller vos chiens lorsqu'ils utilisent des escalators, ou tout simplement de les éviter. Les chiens sont si surpris qu'ils ne savent même pas comment s'en sortir. Mais il y a un peu plus. Quand les chiens comprennent enfin ce qui se passe, ils deviennent comme des experts en escalade. Alors, si vous êtes un chien et que vous avez une